صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat 2 rakaat yang dikerjakan mesti berjamaah pada waktu zuhur hari Jumat dengan syarat-syarat yang tertentu. Hukum sembahyang Jumat ini fardu ain. Sembahyang Jumat yang kita kerjakan sebanyak 2 rakaat. Namun dua khutbah itu menempati khutbah itu menempati 2 rakaat sembahyang. Annal khutbata fiha makana rak'atain. Nah, jadi khutbah itu menempati 2 rakaat sembahyang. Nah, jadi sama aja sebenarnya. Kalau dibilang dihitung jadi 4 rakaat. Dan sholat Jumat itu adalah gantian daripada sholat zuhur. Syarat-syarat wajib Jumat. Nah, jadi orang yang wajib sembahyang Jumat, yang pertama yaitu Islam orangnya. Yang kedua baligh. Nah, baligh. Jadi kakanakan nang kada baligh itu kada wajib be Jumat. Nah, jadi kita menghitung nih, bila anak kita belum balik, berarti nya kada wajib sembahyang Jumat. Kemudian kalau anak kita itu nang belum balik,
kita khawatirkan inya ini kita kata kau menjaga kecualinya dihiga kita amunnya balapas misalnya mun pacang mengganggu orang itu baik ditahan di rumah aja. Nah itu karena mudaratnya itu lebih besar daripada manfaatnya. Sedangkan inya kada ke masjid hari Jumat itu kada berdosa. Nah itu. Jadi kalau hendak membiasakan anak kita, melatih anak kita hari Jumat itu kita kawal, jangan dilepas. Maka di mana-mana masjid aja bian belenya kakanakan ini berkumpul, hatib berkhutbahnya mengkhutbah juga. Nah itu. Bahkan pamandirannya, khutbahnya itu lebih panjang daripada khatib. Nah itu lebih panjang. Bahkan khatib belum khutbahnya khutbah sudah. Nah itu masalahnya kekanakannya. Oh kekanakan udah nggak ada kalau lah. Nah itu syaratnya tuh. Di mana-mana aja bang. Nah. Ada juga yang berpendapat jangan apa ngarannya dikumpulkan spesial sapnya kakanakan. Maginnya kayak di pasar. Kayak di pasar. Ayo di pasar lalu. Di masjid di semangat di wadah ulun tuh. La ilaha illallah. Kakanakannya nih. Nah jadi itu tadi kita lihat ya anak-anak kita nih amunnya inya bisa aja masjid tuh beranai ya kan. Nah. Ada bapak hendak nyaman tuh hendak melatih itu hendak dihiganya. Nah kalau naklah mun hendak umpat abah bayang Jumat dihiga abah. Nah lawan pulang sebuting pulang masalahnya kalau inya kada besunat. Nah itu pulang masalahnya memipit lawan kitanya. Kakanakan tuh nak ada bersunat artinya masih kolop lagi kan, benajis lagi masih ya ada. Nah itu. Nah, jadi kita perhatikan kita jaga. Nah jadi syaratnya apa? Balik. Nah kemudian hendak kada ditagur makin rame makin benyaring nang managur nih pulang takutan lago. Nah itu maka wamal lago fala jumu'atalah. Siapa yang berbuat lago berkata-kata atau perbuatan sia-sia makanya kada dapat pahala Jumat. Nah jadi salah bersalah tadi kita nih menagur hendak ditagur kita nang lago. Nah,
Jadi dalam kitab fikih itu termasuk laghato ma isyarat. Hatib khutbah. Akan-akan tuh pakai ya misalnya kan, aja kita aja kita. Lagho kita. Mudah-mudahan naik ya kalau lah naik kakan-kakan nah. Jadi jangan sampai pintarai hari Jumat itu kalau pian hendak sembahyang Jumat juga baranai. Dan mon kawa jangan bermain-main. Mulai duduk khutbah sampai akhir main game. Nah itu, ini fenomena alam nih kita zaman ini nih nah. Kenapa? Jadi ulun wani suara itu, ulun melihat. Nah, jadi pulang nih lah. Kalau inya hendak ke masjid hari Jumat ditahan, jangan disuruh membawa HP, jangan. Kalau hendak ke masjid aja nakai, jangan sama HP. Nah itu. Sampai mawabahnya adalah nangaran nang kakan-kakan nih bermain-mainan nang game apa macam tuh kan viral tuh di muka Baitullah main game juga. Ayo pian dulu. Di muka Baitullah tuh nah ya udah nah main apa nih tuh ngarannya nang kayak bal-bal itu. Yuk rupanya kebiasaan sudah terbiasa lalu ngaran terbiasa terbawa-bawa kada nyaman tangan kada nyaman. Nah, mudah-mudahan Allah membantu menolong kita ya Allah. Nah, mudahan ibadah kita ini nyaman, aman, tenang. Nah, itu. Nah, mudahan anak-anak kita ya kah nang ke masjid. Nah, ya kalau lah ada anak-anak ini nang dadaraan juga. Mudahan ya kalau lah diberi pemahaman, pengertian oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi nang ketiga berakal. Nah, itu. Nang keempat merdeka. 5 laki-laki. Nah, syarat wajibnya. Bebinian bang, bebinian kada wajib. Bebinian kada wajib ke Jumat. Tapi seandainya inya melaksanakan soh. Nah, seandainya melaksanakan Jumat boleh dan soh sholat Jumatnya. Bejohor lagi lah kada. Nah itu. Kalau bebinian hendak misalnya kan Jumat juga boleh aja kada apa-apa. Yang keenam sehat. Nah itu. Sehat orangnya. Nah ini kita termasuk apa? Kalau garing sakit itu termasuk ujur-ujur Jumat kena. Yang ketujuh mukim orangnya. Tidak dalam perjalanan, artinya musafir. Nah itu apabila kita ini misalnya hendak pulang musafir, hendak jalan jauh, nang mencapai kawa qasar sembahyang mangqasar.
Kalau kita berangkatnya besokan, misalnya nih, kita berangkat besokan, anggaplah mulai sini kita misalnya ke Batu Licin misalnya kan. Nah, kalau kita berangkat besokan artinya timbul matahari jam 7, jam 8, musafir kita nih, berangkatnya hari Jumat, maka kita itu wajib singgah untuk sembahyang Jumat. Nah itu walaupun musafir, nah itu tetap wajib namanya Jumat, tapi berangkatnya kita besokan. Kalau kita itu berangkatnya sebelum subuh, nah, sebelum subuh, misalnya kita berangkat misalnya subuh Jumat misalnya kan, sebelum subuh jam 3, jam 4 misalnya kan. Nah, keberangkatan kita itu kadada untuk apa ngarannya, untuk singgah-singgah atau kadada lah. Nah, singgah-singgah atau kadada. Nah, maka kita kada wajib Jumat. Nah, kemudian yang ketiga, kalau kita itu berangkat misalnya pagi juga, tapi perjalanan kita ini lah, perjalanan kita nih, kalau kita berangkat pagi jam 7 atau jam 8, sedangkan perjalanan tempuh jarak kita ini banyak melalui rantauan-rantauan, kada ada masjid misalnya. Nah, nang pacang kita itu kada mengerjakan Jumat. Nah itu. Nah, ini keberangkatannya Jumat, berangkatan kita ini kalaunya misalnya dihitung-hitung, kita melalui jalan nang perantauan-rantauan kada tahu masjid kena pas Jumat tuh nah. Maka kita itu berangkatnya itu ditunda dulu. Nah itu. Monnya kawa itu habis Jumatan aja sekali. Nah, berangkatnya. Nah, jadi orang nang wajib Jumat itu apa? Mukim. Ya kan? Tidak dalam perjalanan. Tapi itu tadilah. Nah, keberangkatannya tuh nah. Nah, kemudian syarat-syarat sah Jumat. Pertama, sholat Jumat itu mesti wajib berjamaah. Nah, itu. Yang kedua, bilangan, cukup bilangan. Ini menurut Imam Syafi'i lah. Menurut mazhab Syafi'i, orang nang sah Jumat itu cukup bilangannya 40 orang yang ahli Jumat, kada termasuk akan-akan nang ahli Jumat nih. Artinya nang ahli Jumat ini apa? Orangnya tadi Islam, balik, berakal, merdeka, laki-laki, sehat orangnya, dan orangnya mukim. Nah, walaupun pendapat-pendapat nang lain, banyak pendapat-pendapat nang lain itu ada yang mengatakan 12 sah Jumat. Nah, ada yang berdua aja sah Jumatnya. Nah, itu karena mengambil sekurang-kurang berjamaah itu satu imam, satu makmum.
Nah, jadi kalau fikih ya maklum aja kita ikhtilafnya banyak. Nah, ikhtilafnya. Nah, cuman kita ini mayoritas kita ini mazhab Syafi'i. Nah, jadi kita bilangannya ini 40 orang nang ahli Jumat. Kalau kada cukup bilangannya, ya kah? Bilangannya kada cukup. Kalau bilangannya kada cukup 40. Kalau bilangannya kada cukup 40, maka menurut mazhab Syafi'i kita itu bajohor. Nah, itu. Bajohor kita. Tapi alhamdulillah di mana-mana masjid, ya kah? Alhamdulillah mencukupi, nah bahkan lebih. Nah, kemudian yang ketiga dikerjakan dalam negeri atau di desa kita. Nah, itu artinya mustautin kita nih. Nah. Yang keempat mengerjakannya di waktu zuhur. Kada soh sebelum sampai waktu zuhur, kada boleh. Nah, jadi waktunya mengerjakan di waktu zuhur, kada boleh beda dahulu. Misalnya beda dahulu mau khutbah, belum sampai mau khutbah dah, nah itu kada soh Jumatnya. Dan sembahyangnya kada soh. Mana kayak apa? Wajib diulang. Nah, itu diulang. Yang kelima, syarat sah Jumat itu dikerjakan sesudah 2 khutbah. Nah, itu. Yang keenam, jangan ada yang menyertai atau mendahului Jumat yang lain. Artinya babilang Jumat. Maksudnya ini apa? Maksudnya ini jamaahnya tuh, nah seandainya misalkan Masjid At-Taubah ini nah memuat saja jamaahnya, ya kalau memuat aja tuh nah kada muat, kada muat aja. Nah, itu di lain ada juga, anggaplah misalnya manalah, anggap di Subur situ kah. Nah, babilang Jumat tak imbai. Nah, maka itu bisa kada soh kena dari Jumatnya. Dan ada yang mengatakan siapa nang terdahulu menggawi Jumatnya itu nang soh. Ada wayah ini ya mungkin jamaahnya nang kada kemuatan. Di Al-Musallun kada kemuatan. Asalnya kan sini kada berjumatan ya kelak. Di Al-Musallun aja. Nah, Al-Musallun kada menampung. Diulah masjid di sini soh aja.
Jadi nang kada soh Jumat itu adalah yaitu berbilang Jumat, ada Jumat ya kah menyertai mendahului ya kah atau mendahului Jumat nang lain. Batatai-tatai masjid. Tapi kalau alasannya itu misalnya kada memuat karena sasak limpuar jar orang, nah itu kada apa-apa diulah masjid lagi. Nah itu anggap kita nang parak nih lah, di sini masjid umpama nih, lalu misalnya di Gelatik tuh masjid juga misalnya, soh aja lah, soh Jumatnya kalau di sini nih kada memuat, nah kada memuat lagi misalnya. Nah kemudian rukun-rukun khutbah pertama memuji Allah pada khutbah pertama dan kedua seperti alhamdulillah. Nah itu rukun khutbah. Jadi rukun khutbah ini kada boleh cidra. Rukun khutbah nih cidra nang merubah lawan makna. Cidranya tuh rusaknya tuh nampak benar. Seperti kita misalnya kan alhamdulillah, nah lalu ini membaca alhamdulillah dinya. Nah itu kada masuk rukun, kada sohnya. Nah itu artinya cidra mana bacaannya, nah rusak bacaannya dan merubah lawan makna. Nah, huruf H digantinya huruf H ganal alhamdulillah. Nah kemudian bersolawat atas Nabi pada keduanya, artinya pada khutbah pertama dan khutbah kedua, seperti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu. Lalu misalnya khatib membaca Allahumma salli, Allahumma salli, orang sholli inya salli, itu cidra juga rukunnya. Nah, rukun khutbah tadi. Jadi rukun-rukunnya ini kada boleh cidra rukunnya. Nah kemudian yang ketiga berwasiat takut akan Allah pada keduanya, ini kada boleh kita tinggal artinya nih. Seperti apa? Usikum bitaqwallah. Nah itu. Yang keempat membaca Quran pada salah satunya, artinya baik di khutbah pertama atau khutbah kedua. Yang bagus diletakkan Al-Quran itu pada khutbah pertama. Nah itu bagusnya. Yang kelima mendoakan kaum muslimin dan muslimat pada khutbah kedua, seperti Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Nah itu nah itu rukun khutbah. Nah kemudian syarat-syarat khutbah.
Pertama, memperdengarkan khatib akan rukun-rukun khutbah kepada 40 orang yang sah Jumat. Nah itu. Ini kada termasuk kekanakan. Nah, kenapa? Karena kekanakan tadinya kada balik. Nah itu. Jadi nang 40 ini apa? Dasar bujur balik orangnya. Nah, ya kita nang tuha-tuha lah. Nah, atau nang baliknya sudah nambah umur 16, 17 itu kan masuknya 15 tahun. Nah, nang kedua rukun-rukunnya mesti bahasa Arab. Nah, khutbah itu. Yang ketiga, berdiri bagi orang yang kuasa. Jadi orang mau khutbah itu apa? Berdiri. Nah, amunnya mampu berdiri. Yang keempat, suci dari hadas, hadas besar, hadas kecil, dan najis yang tiada dimaafkan. Nah itu. Nah ini masalah apa? Masalah hadas ini penting khatibnya. Kalau khatibnya itu misalnya bahadas, anggap takantut. Nah, sudah naik mimbar, Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Sekalinya takantut. Berasa takantut. Ada nyaring enggak ada? Game halus. Berasa takantut, maka khatib ini wajib turun. Nah, itu. Wajib turun. Wajib turunnya pada mimbar. Munnya ditaruh sakatnya haram dan kada sah. Nah itu. Mun nang lainnya kada apa-apa, bipa yang kada tahu ada apa. Ini nang tahunya aja kan. Nah itu. Nah kayak apa caranya? Hadangnya dulu, suruh bodoh lo sedin. Hatibnya hadangi. Imbah tuntung sidin bodo, naik aja lagi pulang. Mana kayak apa khutbahnya tadi? Diulang. Nah diulang, alhamdulillah. Itu. Sudah parak tuntung khutbah. Khutbahnya ini parak tuntung sudah. Khutbahnya setengah jam. Misalnya deh, sawat kambung parut umpama nih setengah jam buat mau khutbah, setengah jam tak antut lah. Nah itu kasihan jamaah benar itu. Setengah jam sudah. Maka nang setengah jam mahadang ini mana hendak bahira juga, hendak bakameh juga. Ayo aja situ hendak bakameh aja pak di situ. Ayo parak tuntung ini. Ayo. Nah di dalam kitab fikih kayak itu juga. Kalau misalnya berhimpun di masjid ini 40 hikung. Nah, 40 hikung. 40 hikung ahli Jumat. Kurang saikung. Kenapa jadi kurang? Sebelum salam ada nang batal. Ini dalam kitab nih. Sebelum salam, misalnya anggap misalnya sebelum salam tuh ada nang batal.
Nah, maka sembahyang Jumatnya itu kada sah dan diulang. Itu kalau 40. Kita ini alhamdulillah lebih pada 40. Jadi aman aja. Monnya batal itu tanggung resiko serongan aja. Nah, jadi kalau khatibnya batal, suruh berdua lo hadangi dulu. Ya naik khutbah bahasa diulang. Nah, kalau nang kayak tadi misalnya batal timbul ya kalau rukun belum habis lagi kan, khutbah kedua belum. Nah kayak apa nih, maka lawas sudah pada habis nih kisah khutbah lalu batal bau dua. Mana kayak apa caranya itu rukunnya aja baca lagi, ada usah diulangi lagi, bayarnya jam 3 nya tuh tong. Rukunnya aja lagi. Rukunnya aja, rukun tuntung khutbah pertama sudah asal rukunnya aja kan sempurna. Dan najis yang tiada dimaafkan. Nah, jadi khatib ini penting juga. Kalau khatib ini misalnya nih naik ke mimbar, jadi mimbar ini penting juga sambil dilihati kalau pina ada tahi cacak apa macam harus bersih kajajakannya nih. Nah, khawatirnya aku pina khatib terjajak haratan khutbah terjajak tahi cacak. Ya Allah, terjajak tahi cacak najis kada sah khutbahnya tadi. Mana kayak apa basuh, kayak apa khutbahnya ulang. Nah itu. Nah jadi tempat berdiri khatib itu mesti suci. Nah, jangan ada benajis ya, nang kada dimaafkan. Yang kelima menutup aurat. Nah syarat khutbah nih orangnya menutup aurat. Nang keenam berduduk antara dua khutbah dan sunat membaca surah Ikhlas. Yang ketujuh berturut-turut antara rukun-rukun khutbah dan antara khutbah dengan sembahyang. Yang kedelapan berkhutbah itu di waktu zuhur. Nah jadi kada sah berkhutbah itu sebelum sampai waktu zuhur. Nah kemudian sunat-sunat pada hari Jumat. Satu, mandi bagi orang yang hendak hadir Jumat. Nah jadi hari Jumat itu sunat mandi, karena Rasulullah mandi kita salah yaumal jumu'ati ya kan, kufirat dunubuhu wa khatayahu. Barang siapa Nabi mandi pada hari Jumat, maka Allah ampuni dosa-dosanya dan kesalahan-kesalahannya. Nah, jadi dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hari Jumat itu jangan kada mandi. Nah, berniat mandinya sahaja aku mandi hari Jumat. Nah, jangan kada berniat. Kalau kada berniat, nah kada dapat kena. Nang kedua memakai pakaian putih. Nah, jadi hari Jumat tuh usahakan baju putih. Nah, itu memakai pakaian putih. Kalau ada besi gamis putih, gamis putih. Anu aja belum haji lagi jar. Nah, kada apa-apa juga. Nah, pagarang belinya baju putih itu bepada haji kah? Kada juga. Nah, jadi berniat
Walaupun kada haji lagi berisi gamis putih pakai. Nah, itu sahajaku memakai baju putih, ya kah? Nah, melaksanakan sunat pada hari Jumat. Nang terkhusus lagi adalah nang baju putih ini nang mencontohkan mana tuh nah? Khatib. Nah, ini munnya ada tuh lah. Nah, jadi hari Jumat itu munnya kawa tuh di masjid nih jangan ada warna nang lain, putih berataan. Nah, ya kada nama amalakan tadi. Nah, jadi sunat pada hari Jumat itu apa? Memakai pakaian putih. Nah, serba putih. Nang ketiga sunat pada hari Jumat itu memotong kuku. Nah, lagi bagus motong kuku. Yang keempat mendengarkan bunyi khutbah dan berdiam. Nah, jadi dengarkan khutbah, berdiam. Yang kelima memakai harum-haruman bagi yang tiada puasa dan tiada berihram. Nah, itu. Yang keenam bersegera pergi ke masjid bagi bukan khatib. Nah, jadi nang kada khatib besongsong. Apabila khatib disunatakan melambatkan sampai waktu khutbah. Nah, jadi kalau nya khatib, ya kah? Itu sunat belambat. Jaka ibarat itu paling minimal benar sampat tahiyatul masjid. Nah, masuk ke masjid tahiyatul masjid kan tapi lawas nging. Nah, itu. Yang ketujuh membaca surah Al-Kahfi pada siangnya atau malamnya. Nah, itu. Membaca surah Al-Kahfi pada siangnya atau malamnya, malam Jumat. Yang kedelapan memperbanyak membaca sholawat dan doa. Nah, kemudian faidah besar dari Sayyidi Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullah. Siapa yang senantiasa membaca dua baris syair ini tiap-tiap Jumat, niscaya mematikan Allah atas agama Islam dengan tiada diragu-ragukan lagi. Nah, itu apa? Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirud dzambil azimi. Nah, itu. Siapa yang membaca ini, ujar Sayyidi Abdul Wahab Asy-Sya'rani, maka Allah Subhanahu wa taala, ya kah, membaca nang ini nah setiap hari Jumat, ya kah, Allah matiakan yaitu dalam keadaan agama Islam. Nah, itu. Artinya apa? Nah, orang ini matinya beriman insyaallah dan kada diragu-ragukan. Nah, ini. Nah, mudah-mudahan kita kalau membaca ini nah, mengamalkan. Jadi kita nih hari Jumat tuh jangan dibiasakan kita tuh imbah berdoa pertama bulikan. Mon kada haur tuh lah, kada ada ojor tuh nah. Nah, tuntungakan berdoa 2 kali, ya kalau lah. Atau berdoa sekali aja misalnya. Nah, sampatakan membaca ilah-ilasnya. Nah, kada gampangan nih fadilahnya, ya kalau. Nah, mati kita dalam keadaan Islam nang sempurna. Nah, dan dalam iman. Ada juga yang mengatakan bahwa membacanya itu 5 kali setelah sembahyang Jumat. Nah, itu.
Nah kemudian uzur-uzur Jumat, artinya orang itu boleh kada berjumat. Nah ini uzur Jumat karena boleh kada berjumat. Pertama, hujan yang membasahi pakaian dan tidak ada payung. Nah payung kada ada, ya kalau lah jas hujan kada ada. Amun ada aja alat kita ke masjid, jangan kada ke masjid main Jumat. Wah ini nyaman aja, kada ada alasan lagi bang. Ya Allah lah, jas hujan ada. Nah, kada hendak bejas hujan, bermobil. Nah, bermobil tolak. Ada payung. Nah, ini hujan yang membasahi lawan pakaian lah, menggerimis saja bang. Nah, jangan gerimis saja, ada bapak. Nang kedua, sakit yang bersengatan. Nah itu, nang maulah kita mudarat bila kita hadir Jumat. Nah ayo kada ke masjid kada apa. Nah jadi nangaran sakit inilah, nangaran sakit nang termasuk uzur Jumat. Kayak ini nah, seandainya diumumkan orang di masjid nih, jar orang hari Jumat ini siapa nang ke masjid atau imbah bulikannya 10 juta dibari sekong. Nah itu amun nang gering ini kawa inya ke masjid gara-gara apa mendengar 10 juta gagah berjalan malahan buka tulak umpamane. Nah itu kada ujur itu. Jar orang imbah pengumuman, imbah sembahyang Jumat di Masjid At-Taubah bibai 10 juta sekong berbagi pasti nek. Jadi nang garing ini langsung bangun. Mendengar nang asalnya kada ke masjid kada. Berarti ujurnya tuh berarti kada masuk, berarti munnya inya kawa hendak berjalan mendatangi nang 10 juta tadi itu berarti kada ujur. Berarti nya selama kada ke masjid hari Jumat itu berdosa besar. Nah, itu aja anuannya. 10 juta bisa buka nenggaring. Arat duit dong. Nenggaring sehat. Lagi kada dana kayak itu, kenapa jurang kada ke masjid? Anu ojor jar. Sakit, sakit. Imbah diumumkan, awai aku bagamat jar. Awai aku bagamat, basigit malar. Imbah tuntung Jumatan 10 juta. Nah, amunnya kawan kayak itu, berarti orang tuh kada termasuk ujur sakitnya itu. Nah, itu ada penyakit koler aja. Nah, sakit koler. Makanya di sini apa? Sakit yang bersengatan. Nah, itu. Yang ketiga, ujur Jumat. Ini kitab lain nih lah. Gempa bumi. Nah, gempa. Hendak keluar pada rumah. Ano, baguyang-guyang jalanan. Yang keempat, terlalu dingin dan terlalu panas. Hawa nih. Yang kelima termasuk ujur Jumat, kita bertunggu lawan orang nang karabat keluarga nang inya itu diperhitungkan hampir meninggal.
Kemudian yang keenam, termasuk udur Jumat itu merawat orang yang sakit. Dan tidak ada yang merawat yang selain daripada kita. Nah, kada apa kita kada berjumat. Kita aja yang merawatnya. Yang ketujuh, termasuk udur Jumat itu bersengatan mengantuk. Bersengatan mengantuk. Yang kedelapan, orang buta yang tidak ada yang menontonnya tanpa bayaran. Nah, itu termasuk udur Jumat juga. Orang buta. Jadi kalaunya orang buta, misalnya nang buta nih, misalnya kan abahnya, misalnya nang membawa ada aja, nang membawa itu nah untuk sembahyang Jumat. Nah, itu wajib itu sembahyang Jumat. Nah, kenapa? Nah, Jumat ini wajib fardu ain. Ujar Nabi apa? Man taraka salasa jumu'atin min ghairi udrin kutiba minal munafiqin. Siapa yang meninggalkan Jumat 3 kali Jumat telah dengan ketiada uzur syar'i, uzur syarak nih yang dibolehkan, yang kita sebutkan tadi, kutiba minal munafiqin. Maka orang itu tercatat sebagai orang yang munafik. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian sembahyang sunat. Nah, wallahu alam bisawab. Minta halal, minta durung pemaaf dunia akhirat, lun pian berataan. Mudahan apa yang kita baca ada barokahnya, ada manfaatnya. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat jiran tetangga berataan. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berberkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita sehat badan, panjang umur, berkah umur. Mudahan kita hidup beriman, bertakwa, Islam nang sempurna dalam kematian. Mudahan kita mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bigir hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa maqdarihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wa 'afwa 'inda al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna min alladhina muslimin wa ziyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa ala alihi wassabiyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.